Ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рбираҟ аҵаҟа ҳәа хьӡыс измоу ашкол хәыҷқәа рсахьаркыратә ԥхьара аицлабра алахәылацәа ажәеинраалақәа рыԥхьара иалагаанӡа, ҳмилаҭ рзы иԥшьоу аиааира аагара зхы ақәызҵаз зегь минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит. Ари арҿиаратә еицлабра аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу аконкурсқәа рымҩаԥгара хықәкыс ишамоу еиҵагылоу абиԥарақәа аԥсуа литература агәыбылра дыркреи аԥсадгьыл абзиабара рылааӡареи. Алаҳәара рыман зегьы, араион ашколқәа зегьы, ақалақь школқәа, аинтернатқәа. Ари аконкурс мҩаԥысит ҩ-етапкны. Аконкурс хықәкы хадас иамоу аҵаҩцәа алитература агәыбылра дыркра, уи акы, ҩба, аԥсадгьыл абзиабареи апатриотизмреи аҵаҩцәа рылааӡара. Аҟәа, Гагра, Очамчыра, Тҟәарчал араионқәа уҳәа рҟынтәи ашкол хәыҷқәа исахьаркны ирыԥхьеит еицырдыруа аԥсуа поетцәа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра атемала ирҩыз ажәеинраалақәа. Аҩеишьцәа еивагылан, еицырит аӡы, аҩеишьцәа еивагылан, иқәԥон Аԥсны азы. Шәнеибац ҳәа иҵәаа-ҵәаауан, ажәҩан лаԥшуан, адгьыл хыҽ-хыҽуан, ашьарҩаш кашуан. Иҟаз азымычҳакәа, игәамҵит еиҭа, аҟәара зегь ампыҵак ихыҵит Гәымсҭа. Рхы акәмызт, Аԥсны акәын ирымаз гәырҩас, ҳарԥарцәа жәылон, ицон хаҵаҵас. Ҳтәыла ашкол хәыҷқәа рырҿиаратә еицлабра даҭааит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иара аҿар рҵараҿы ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа, насгьы апоет авторс дызмоу ашәҟәқәа ашкол хәыҷқәа ҳамҭас ириҭеит. Ҳаԥсадгьыли ҳтәылеи рԥеиԥш издаҳҳәало уажәшьоуп ашколқәа рҿы аҵара зҵо аҿар, арҵаҩцәа уахгьы-ҽынгьы лацәааихьшь ҟамҵакәа амҩахә ҟамҵо, ааӡара ус, аҵара ус иаҵагылоуп. Анцәа иҳәааит, иахьа амш каххаа Аԥсны ишықәыӷәӷәо еиԥш абас ҭынч аамҭа ҟало, шәара уажәы шәконкурсқәа, шәеицлабрақәа зызку, Аԥсны ахьыԥшымреи аиааиреи 25 шықәса рхыҵра, насгьы Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵеижьҭеи 10 шықәса рхыҵреи, ари даараӡа ауаҩы игәы ҭызхуа хҭысны иҟалеит. Асахьаркыратә ԥхьара аӡбараз ааԥхьара рыҭан Аҟәа ақалақь акультура ҟәша аиҳабы Наала Ҳашыг-ԥҳаи Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр актиор Даур Арухааи. Апоетцәа раԥҵамҭақәа рнаҩсгьы аицлабраҿы ашкол хәыҷқәа рхатә жәеинраалақәагьы рыԥхьеит. Сахьцалакгьы сгәаҵа иҭымҵуа, сыбла ихымҵуа сыԥсынра, сан сзыхшаз леиԥш бзиа избо, сыбла ихымҵуа сыдгьыл ԥшӡа, еибашьреи гәаҟреи уара иухугаз, ҽаӡә изыхгомызт сыԥсынра, Анцәа идгьыл, аԥсуа идгьыл, џьанаҭ уаҩызами уара. Аицлабраҿ иалкаан иара убас иреиӷьу ахыҭҳәаақәеи аплакатқәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.